Wakken ad d-iniɣ keččini da, yeɛni, tettakeḍ karim, tesɛiḍ, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, ṣṣifat lkaram, tessufuɣeḍ iṣurdiyen, ad txeddmeḍ ma yilin medden, ur txeddmeḍ ara ma yili ulaḥedd medden, ad teɣreḍ awal-is ma yella nnan-d medden ad t-slen, ma yella ulac ḥetta yiwen, ur teqqareḍ ara, ad tẓalleḍ d tama n medden, ma yella ulaḥedd ad teǧǧeḍ taẓallit. Wigad-agi irkelli ur ilaq ara. الإخلاص لله عز وجل. Yiwwas yiwen uṣaḥabi yusa-d ar Rasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: يا نبي الله، أتصدق وأفعل الخير. Xeddmeɣ lxir, ttṣeddiqeɣ. Yenna-yak, u medden ẓran. Yenna-yak: فيشكرونني, cekkren-iyi-d. Yenna-yak: فيسر ذلك في نفسي. Yenna-yak ttawḍeɣ, ttefraḥeɣ. Ttefraḥeɣ ma selleɣ akkagi medden ad d-qqaren keččini tettṣeddiqeḍ, tettẓallaḍ, txeddmeḍ lxir. Yenna-yas: هل ترى, yeɛni aql-i ad awiɣ ddnub neɣ maɛlic neɣ amek? Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yerǧa alammi d-inzel Ṛebbi ɛezza wa jalla القرآن الكريم من فوق سبع سماوات، ويحمل الآية الأخيرة من سورة الكهف، وهي قوله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Tenna-yas wagi d ccirk amecṭuḥ, d rriya. Ur ilaq ara ad tesɛuḍ rriya-agi. Idan iṣewweb Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ṣṣaḥabi-agi. Yenna-yas ilaq ad تخلص عملك لله عز وجل. Ma yella tettraǧuḍ Ṛebbi ɛezza wa jall, ad txedmeḍ ayen yelhan. أولا أن يعمل عملا صالحا، وفي نفس الوقت لا يشرك بعبادة ربه أحدا.